Borpathar raikom asaikhi atum puthot ongdung raki ahormu kenep thulong. Dhansiri ahavar tovar kaheno parpik ajok rat atum kaningri hangjon pinlo. Jorhat JB College pen chepatirpi ponsi Ramterang Model Village along thengpi arong ke-e asai kedengpon. Neli birta thanbang Sondrosing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Borpathar raikom asaikhi atum puthot ongdung raki ahormu kenep thulong. Pini Jakhong achiklo niphai 15 adap porphai 7:30 apor malom Santipur mate Borpathar Police Station angkang ongdung raki ahormu kenep thulong. Todap adap Borpathar OC lapen Bokajan SDPO atum pen chelangsi arlo pen birta longdunsi Borpathar naka checking gate along ihum Dimapur pen vangbom line truck along ongdung raki ahormu mate ganja puthot kenep thulong. Bangso aganja kadokave packet 40 ra packet 6 lapen bangso aganja lin 400 ra lin 70 ra lin 70 lapen hithi along ador lakh 20 anbak doji pusi raikom asaikhi atum pen nangthan pachinidun. Lapen bangso kachingnang chek ahem konglong registration aphai lake NL 58 EC A 58 EC 46 pusi pangthekpon. Lapen bangso kachingnang chek abangphu amen Dhonson Yadav arta 56, asarbura amen ke Hari Singh Yadav, non kedobom lake Guwahati Beltola alongsi dobom bonta ahem binong ke Uttar Pradesh pusi pangthekpon. Lasonsi pini Borpathar raikom asaikhi atum ongdung raki ahormu kenepdunlong abangphu atum aphan raikom asaikhi atumsi non amat ke cheparidengponlo. Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-ik tha. Dhansiri ahavar tovar kaheno parpik ajok rat atum kaningri hangjon pinlo. Lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Doldoli ahavar tovar kaheno kilit parpik ajok rat atum chechak un-esi kaningri hangjon pinlo. Pinpur me non rat kachelengbom atovarpi lake Doldoli lapen Dhansiri arat achethe arilo. Laso alam ke Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding atum ta chini pamelo. Bonta rat atum akesung langdunding abang ke ningduklo pusi hadak arat atum ningjepon. Jongpon me sorkar ke dambom vangbomlo. Aphrang ahut Congress lapen ASDC. Lamso ahut CPIML puthot Congress lapen non Bharatiya Janata Party mate BJP abatai isi damelo puthot non abatai hini apharman Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik haisi council ingni thupo. Lasi keja atum non abang PPC klemjine abang ke chininelang bonta kedamtang anke majok aparty aphan ta kero meme a-ot avelang puta hadak kedo arat atum pen ningjepon rinti. Kedamtang apor ahut karlitang Samsing Hanse minister kedobom ahut tovar kevai mate longle kevai atovar kaselampi apotsi pini anta Doldoli arat chehelat longbomlang puta pherangke angno inut banghini nangchethandun. Lasonsi Diphu pen Doldoli an alohi kevang atum sitame tovar kaheno ahir kangtang pikpik ajok dangni amotor kachethap atum ta inut abang suntuksi inut anut kaprek abang kangdoinang ang-i vangvang hamham atum penta pherangke athengno ningduk alamthe nangchepaklangdun. Hala pu arni vang auto kachovek abangphu atum sitame tovar kaheno ajok kesung kachetongnang abatai chelakha un-e alam tame pherangke atum athengno nangthan pachinidun. Tovar la pini JCB pen pasur oilo, non la Becheng Biri ahut abangke inghan ajoine kacheleng ekeng pen dam anta sungthukrung ason lo yo. Kodaksi kedam ipo nangtum? Sartheng Lengrong. Kevang ke? Kevang Diphu pen. Diphu pen dei. Acha, laso tovar suding nangtum kevang, lason thak kesung long ko-an do? Dak pen pen pulote long phli pho baki dolo. Acha. Acha. আপুনিতো এই ৰাস্তাটোহে মানে সদায় অহা যোৱা কৰি আছে ন? হয়। আচ্ছা, আপুনি কিমান কষ্ট পায় এই ৰাস্তাত? আমিতো এইটো ৰাস্তাত বহুত দিনৰ ধৰি পেলাই এইটো ৰাস্তাতে গাড়ী চলাই আছোঁ। তাৰপিছতে ইফালে সিফালে চৰকাৰবিলাকক আমি গৈ কওঁ যে আমাৰ এইটো ৰাস্তাৰ কাৰণে। তো একো আজিলৈকে আমালোকক মানে সুবিধা কৰি দিয়া নাই। আৰু আজি গাড়ী চলাই আছোঁ এইটো ৰাস্তাতে, গাড়ী আহি আজি ৰাস্তাৰ অৱস্থা নাই, গাড়ী লৈ আনো, গাড়ী ইয়াতে ফাঁচি যায়। আমাৰ গাড়ীত যিটো পেচেঞ্জাৰকেইটা থাকে, পেচেঞ্জাৰকেইটাও চবে মিলি ঢকাই বাহিৰত ওলায় আৰু চব বোকা হৈ যায় আৰু খুব কষ্ট দি গাড়ীটো চলাই আছোঁ। আৰু সেই তেনেকুৱা বহুবাৰ আমাৰ গাঁৱৰ লিডাৰবিলাকক কওঁ, লিডাৰবিলাকো কেনেকুৱা আজিলৈকে এইটো ৰাস্তাৰ বিষয়ে মানে ইমান গুৰুত্ব দিয়া নাই আৰু গুৰুত্ব দিয়া নাই, সেইটো কাৰণে আজি প্ৰত্যেক গাঁওবাসী মানুহে আমি কষ্ট পাই আছোঁ। আজি গাড়ী চলালেও এনেকুৱা অৱস্থা, আকৌ নচলালেও আমি চলিব নোৱাৰোঁ, এই তেনেকুৱা অৱস্থাত আছোঁ আৰু এতিয়া। এইটো কোনটো ডিষ্ট্ৰিক্ট হয়? এইটো 19 ধনশিৰি সমষ্টি। So adim kodak adim pu la ho? Lake Dololi Monsing Timung arong pen non ladak Adivasi arong pusi pulo, song bong adak atovar lo lake. Arong amen? Arong amen ke Kothalbari pu, dak Dimasa arong si puri lo ini ke. Ladak Kothalbari pen ladak Sonari Bosti Nepali arong adak lo ke. Kopi homosti? Dhansiri 19 homosti lo. Oke, laso atovar ko-an akesung ko-an akejoi nang pen than chethan that. Mane laso atovar ke nelitum ke mane kesung mane sungpik ano mane ajirding olo ho aphrang ahut alam mane neli ja thekonde sita ba nephu sar atum nepo atum nangchethan atikang alam bang aphrang minister pu neta thekonde chini-o-e sita Tamsing Hanse pu hosot tovar pu isi nangpi tikang thom bonai tikang lo. Lapensi non rat atum pu lasi dunbom vangbomlo sita non pen aphi aphi mane party ta vangbomlo lapen SDC thang ko mane achini de la party ke do-olo vangbomlo, nonpu non BJP atum ta dolo sita nonpu anta mane so tovar along lapen nangkelangji aphan pu abangke non anta avelang lapen non anta kedam kevang mane dak Dololi arat atum ke kesung dopiklang lapen atovar nangpipe pupe sita nane nangpipo asap sap adha nangpichom ho nane Jesoi Rongpi tu pu hadak an nangpilo asao lapen ke non laso dak abangke ke nonpu ta monit atum nang arlong ta nangthokthe lapen so aphrang ahut election pu amen pen mane dak tovar nang lapu longle pen JCB vanlo, longle nangthok prui prui lo ke non ke inghan do-olo ke monit atum rat atum kacheleng abang sungpiklo lapen omlo ta chepat upai avedetlo sita rat atum abang non council asor ta nangkelangji aphan vang ini vangve ni la abang chinidetlo. Office sita. Tengbiri ahut koson pensi kedam kevang lapen ko-an kesung do kecharli osomar la atum sitame dak ha Diphu an kecharli dam atum lason tame do tahai ji bo lasi dak kedam kevang kosonlo. Mane Bicheng Biri ahut ke lapulo dak ke dol ke charli atum ta do, dam atum ta dolo lapen kesung la Bicheng ahut te mane gari ta kangdoi, ekdom kangdoi kangdoi si un-e jene tene mane ke un-e pin pin si kedamlo kabor-ilo boiphit sita. Ako school kedundet atum kalilo lapen hala keso ke kechelang damji aphan ta mane dak pen dam nangji ke ho Diphu ansi kedam nangji boiphit sita laso kechepon kechevan ta kesung dopik ladak ke. Nangchak mane lason ahut meeting ahut ke kaningje tekang edo boiphit ta atovar vanji pusi nangpu sita koson ne vanji ne vanve ne labang chinidetlo, nangje ke ningje tekang vanji pusi pu non anta non anta thang apini ta avelang lapen lapusi thangta avelang non anta non ko. Karbi Anglong Doldoli pen Prodip Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Jorhat JB College pen chepatirpi ponsi Ramterang Model Village along thengpi arong ke-e asai kedengpon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Ramterang Model Village Sotiana arong along Jorhat JB College along thanbang mate professor atum pen patirpi ponsi Silonijan Range Forester staff, Chokihola Beat Account staff atum chelangpet pen thengpi aklim ke-e asai kedengpon. Pinpurmi Ramterang arong mate Model Village Sotiana along kedo arong lake isi government pen kekimpi ahem lapen arong lo. Laso arong asor ke hako ko penta Koilamati ingnam ajo mate Forest Reserve under alongsi kethirklok arong chokimlo. Bonta Elephant Corridor pu pen ajok Central Forest Department pen hem rit kimpisi Model Village Sotiona alongsi padodamlo. Lasi hadak kedo atum aphan mathasi Jorhat along isi nongnam kachethangklong JB College Eco Club Staff Coordinator Dr. Lija, Dr. Sili lapen alangli ari asangho atum lapen Silonijan Range Forest Staff, Home Guard lapen Bogijan Forest Beat Account Staff atum pen chelangpet pen thengpi aklim ke-e lapen seke kipi asai heihui ta padopon. Seke along kethanpon ke thengpi pavir-etlo pulotangte global warming heihui aphai nangbatbomsi kedo kethakji aphan lapen hako ko pen ko-ansi lang kelong nangjima ke longledetpo. Lapen asontin asonta nangjumbompo. Lapen kese heihui sitame nangbatdetpo, lasi thengpi erong pilo pulotangte rong kep ethu nangji puta pini bangso seke kipi along than pachinipon. Pana chorolo. Pini nelitum laso program ke-enpon abangke ilitum chinilo labangso ilitum environment ke kaiketa isi keheno nathu dambomlo. Ima putangte deforestation lapen apot ilitum global warming la kadokave issue theklonglo. Laso pen apotsi nelitum JB College pen pini Forest Department, Silonijan Range Office along klembang akehai Pranab Teron alangli nelitum aphan nangcherapdunlo lapen alangtum staff nangchetoi pini nelitum labangso program ladak Ram Terang arong, pilo ho, Sotihona adung along. Laso arong abangke aphrang ke Elephant Corridor pu pen amatsi non ke government atum pen agreement ajoksi laso adim along isi safe place pusonsi vanlo, bonta laso arong along kedo atum ke forest along pisi kelong ma lasi kaiketa kadepend. Lasi laso arong along jongsi thengpi ke awareness atum aphan pipe pulotangte latum ke thengpi ke pinangkok setame e-e pulotangte ladak pen ke alangtum klemthek setame forest lapen ke environment aphan thangta keme klemthekdet pu pen nelitum mathasi pini nelitum JB College Eco Club Unit pen nelitum vang-iklo. Lapu nelong nangkedun ke lapu ke alangli ke coordinator lo, Dr. Lija, anpar ke lapu ke nelitum member lo, Dr. Simi, anke lapu ke Madam Nampui. Nelitum ala nelitum a-team hoi pen vangsi laso program rong atum aphan chingki chethanlo, lapen ke thengpi ke-e pen kopi ale, lapen ke thengpi elo pulotangte kosonsi rong keme, la aparta kosonsi environment aphan amo aphi long term isi positive impact kedoji ma la kadokave nelitum la rong atum pen chingki chethanpon longlo, lasi la-an henlo. Chon. Pini dak kachetong kadokave nelitum abang JB College Jorhat atumsi organize lo. Anke nelitum aphan ta cooperation dunji aphan la Silonijan Range pen lo, lapen Silonijan Range pen ako nelitum la Bogijan Beat aphan ta ako nanghang pulo nangjoin, nelitum nangjoin lo. Thengpi ke-e program la Chief Minister program plantation scheme hedi. Ram Terang arong Sotihona laso aphansi nelitum nangdunlo, elo rong asor ke situ lo, JB College atum staff atum ta vanglo, nelitum forest staff pen chelangpet tu si laso scheme eteng si ke-e la. Tangte pini rong asor aphan la thengpi ke-e kangche aputhak pini awareness lapuson program kethanpon do ma, kethan imunpon rong asor? Awareness kethan tekang mane lason lo, la global warming ido ke laso ene polo thengpi pi-et laso erong pilo pon te rong ni rong thom enangpo pu lahei than tekang lo, pu rong asor than tekang lo, rong atum ta chinilo. Lapen tangte pini labangso arong along thengpi aklim ke-epon la Forest Department pen tong thengpi aklim kepipon ma, mangte alangtum lasi chevan ma? Ephar ke alangtum pen han, JB College atum pen chevanlo, pen ephar ke nelitum forest pen chevan. Ante pini kopi athengpi ke-epon dolo la? Do tharve, jangphong, anke la thelu, anke ajar do, rantili do, anke sihar do he, anke adhek thelu ta do, pini la lichu. Anke hala mir atum ta susu suba. Ni lahei do. Lasi itum dak nelitum along thengpi arong ke-e. Bangso thengpi arong ke-e ke nelitum aphan avar khai nangsi do. Mo osomar aphan athe kecholong lapen atibi kecholong ni paper atum nang boi. Lasi alangtum aphan choro lo, cherap lo. Ni rong si kan sitame nelitum chetong masi idun. Nangli men ni kopi? Neli men Khoichara. Dak rong gaonbura lo. Kanai. Ante nangtum dak rong along don ko-an arat do nangli men to? Don koi ra pho. Don koi ra pho do. Ante pini lapuson nanglitum arong along lapuson thengpi aklim ke-e ke pini si kechengsi lang ma mate aphrang aphrang ta lapuson asai dengbom? Ke-e do hapu, forest office lang nai, nelitum e pidun ka. Tangte labangso thengpi non nangtum la napon bomlo ma mate laso thengpi ke virdat nang ka? Non so nani keso hu vang ma, nang e ma arong adhe ke tia, adhe ke tu. Oh. Tangte non la, pini ke thengpi aphan nangtum ke la naponji aphan rong pen aphan kachesik do? Okay, mane la naponpo pu nelitum. Iponpo, la naponpo. Ke bukai si. Karbi Anglong Chokihola pen Anilson Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.